Merfyn Hughes ydw i. Dwi'n gweithio fel cyfarwyddwr ar brosiectau Ewropeaidd ym Prifysgol Metropolitan Caerdydd. Heddiw, dwi wedi cael derbyn gwahoddiad i fynychu cinio sydd wedi'w drefnu cyn bod na drafodaeth yn y cynulliad ac yn y Senedd ar rai potia o gyllid Ewropeaidd sydd ella chydig bach yn anelwig i ni yng Nghymru ar hyn o bryd, ond ella sydd yn cynnig posibilrwydd o ddod â newid mawr o bryd. Mae fy marn i fel rhywun sydd yn cynrychioli swyddogion ymchwil a cyllid ymchwil Ewropeaidd dros sector addysg uwch yng Nghymru wedi cael ei wahodd. Yn dilyn cyhoeddiad yr adroddiad, mae yna nifer o argymhellion ynddo fo, ac fy ymateb i'r adroddiad a'r argymhellion yw hyn yn benno off, fod mod i'n croesawu nhw, a mae fy nghyfoedion o fewn y sector hefyd yn ei croesawu nhw. Mod i wirioneddol yn teimlo bod yr argymhellion yn deall yr angen i gydlynu sut mae mudiadau yng Nghymru yn gallu wneud y gorau o'r cyfleon sydd ar gael gan y cyllid Ewropeaidd yma i ddod â newid ger bron. Yn dilyn y cyfarfod heddiw efo'r Aelodau'r Pwyllgor, yr hyn fyddwn ni'n dymuno iddyn nhw gludo i unrhyw drafodaethau ydy prif bwynt y fy marn i bod os na amcanion yn cael ei gosod, nad ydyn nhw ddim yn unig yn cael ei clymu i faint o arian sydd yn cael ei dderbyn gan Ewrop o gyllidebau gwahanol, ond fod allbynna y gwariant a'r prosiectau yna yn cael ei ystyried mewn cyd-destun pa newid maen nhw am ddod ger bron.